Bik ai bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuni hi thimnak ni si bantukin sermon tawi chim ka van i zuam lai i ka sam hna van par hnu in sermon tawi har phun um ve cang he. Le pastor te ca hin sermon tawi rak har ngai ting ka ruah asinain Bible ning bak a si. Jonah kha Nineveh khua ah thawngṭha chim tik khan a tawi taktak nan sual a ngaihchih u ti lawng khan thawngṭha chim i asinain Pathian bia ti hi cu a tawi le sau rak si lo i a nungmi Pathian bia si ruangah hin ka hin a bia tu ah ṭhawnnak um ruangah hin tuni caan sunglawi ka hmuh ca zong ka lawm tuk ti kha chim ka van duh. Kan chim dingah kal colh ko si law. Kan caan minung kan nunnak he a tawi te i cu caan sunglawi tukmi cu Bawipa nih hin zeitindah nung seh ti a kan duh ti fiang tein a cathiang na kan cawnpiak. Kan caan kan hman ning hin kan nun zong hi aa sersiam i kan caan kan hman ning hin kan nun zong a rawk ti zong hi a kan cawnpiak. Hi tikah Efesa khua i cakuatnak tuzang i hrawm hna selaw be filled with the Holy Spirit Thiang Thlarau in khat deuh u ti tuni kan tlangtar si selaw kan nundak caan tawi te ah hin Bawipa nih a rak kan duh piakmi hi zeidah a si ti cun a thlarau he kha ai si ti kha tuni ah chim ka van duh. Cu ca i cathiang kaa thimmi cu Van kan expect ko law Efesa a ngan panga a hme 15 in 20 tiang kha si lai i zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bangin um hlah u. Mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti a duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u. Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu in khat thlarau tu khan khat deuh u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip zeizong kip caah Pathian cu i lawm u. Mirang holh in ka van rel lai i. Be very careful then how you live, not as unwise but wise. Make the most of every opportunity because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Holy Spirit. Speak to one another with psalms, hymns, and songs of the Spirit, from the Spirit. Sing and make music from the heart to the Lord. Always give thanks to God the Father for everything. In the name of our Lord Jesus Christ. Kan rian mi cathiang a tharin Bawipa nih sulang pek pek ko seh. Thlacam hna hau sih. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran kan nun caan tawite chungah hin na vel ngeihnak hi Bawipa a lang zungzal i kanmah duh ningin nun siloin Thiang Thlarau bawmtu zong na kan pek i tuni zong ah hin kan nunnak ah thlarau i khah hi zeidah a si ti a thar in na thiang zoh ṭhan ding kan si. Na kan fial hrimhrim mi a si bantukin Bawipa kanmah zong nih tuni kan hngalhmi na thawngṭha hi na salpa nih ka chim tikah hin Thiang Thlarau nangmah tel lo cun pakpalawng ding a si. A ngaitu hna caah Bawipa na bia a nungmi tu hi thlaw rak chuah ṭhan law Bawipa tuni kan thawngṭha ngeihmi tu hi Bawipa na sunparnak ca le kan nunnak Bawipa thlennak le nangmah sinah thuk chin kan karhlang rak siter ko. Tuni kan thawng sim nang kucham na fa Jesuh Christ thian nung. Paul nih hin Efesa hna ca a kuat tikah hin sullam ngei tein rak a kuat hna i lamkaltu a ngan hlei kua ah Paul nih a khualtlawnnak zong kan hmuh khawh lai caan nan ngeih cun rak rel te u law. Efesa hi Ephesus hi Greek pawl cun Roman pawl i Pathian anmah Pathian an thangṭhatnak khua lian taktak a si. Khika khin Paul zong hi kum hnih missionary a rak ṭuan i a tlamtling ngaingai. Khrihfabu a dirhnak zong kan hmuh khawh, minung mi tampi a cawnpiaknak kan hmuh khawh. Asinain an nunning a zoh tik hnu khan thong a tlak hnu Roman pawl nih thong an tlak hnu khan Paul nih ca a kuat-hnak hna hi si i Efesa hi timhmi pahnih a ngei i zeidah a si ti cun pakhat in pathumnak tiang hin an rel si cun the gospel thawngṭha hi tampi a chim. Kannih zong hi thawngṭha kan i fian lo si cun ka hin Efesa zong ṭha tein rel ṭhan hna selaw kan lung tampi a kan fianhter hnga. Cun a van ti therefore tin a van ti. Curuangah cun thawngṭha nan hngalh hnu ah cun ti a van peh duhnak si. Therefore cu cucaah cun ti bantuk a si. Pali in paruk hi Khrihfa nunning khi a rak kan cawnpiakmi si. Hi tikah Paul nih a kan cawnpiakmi cu zeitindah nang le kei nih hin kan caan kan hman awk a si ti kha fiang tein kan a kan cawnpiak. Pakhatnak ah cun zeidah kan nunchan a si ti kha ṭha tein zoh u, mihrut bantukin um hlah u kan ti. Mirang holh cun be careful how you live. Zumtu hna nih hin kan nun hi i ralring zungzal hau. Thlarau ral hi kan hmuh zong hmuh lo zongah kan doh zungzal mi si. Cu tikah cun kain warning bantuk cun be careful a kan timi cu kha i ralring u, nan nunnak hi ralring ding tam tuk um hi, hmuh khawh lomi hmuhmi zong silo hmuh khawh lomi tiang in ral kan ngei hi ti kha a kan cawnpiak mi si. Nan thlarau hi i hngilh hlah seh, daithlang hlah u ti khan warning bantuk khan a van thoknak te hi a si ti kha chim ka van duh. Nifatin te hi thlarau lei kar hlannak ah zeidah na lawh ve ti kan hal mak ka si. Nang hi te na nunning hi zei bantuk nun na nun nun, mifim nun ma na um, Khrih nunnak nei na nunnak a lang ve maw, culo siloin na caan hi caan sunglawi ten na hmang maw ti kha a kan halnak si ka hin na nunnak hi ṭha ten zoh law ralrinnak nun na ngei maw ti kha ka hin kanmah cio zong a kan hal. Cuti a van pehmi cu mihrut bantuk um hlah u, mifim bantuk in um u tiah kan cawnpiak. Ralrinnak nun ah hin nun lo ding le nun ding mi hi pahnih ah kan ṭhenpiak i cu zeidah si ti cun mihrut a timi le mifim a timi hi Bible ca nih a kan cawnpiakmi tu nih kan zoh ṭhan hna lai. Minung nih Laimi nih mifim kan timi le Bible ca nih mifim kan timi a rak i dang ngai tawn. Mifi mihrut Bible ca nih timi cu pakhat ah cun Pathian a um lo a timi mihrut an si. A mak tukmi cu scientist mifim fim zong nih khin Pathian um lo an ti cang hnu ahcun an fimnak hi pakpalawng a si tinak si. Zeitluk kan fim zongah Pathian a um lo ti hi kan hruhnak a hram a si ee ti kha chim ka van duh. A pahnihnak ah cun Bible caan hodah mihrut a ti ri ahcun Bawipa ṭih lo hi dawh hruh rak si cu. Kan mino pawl zong ka ti tawn mi hna Sunday school ngakchia tete khi ka hmai ah biachia an van chim ah khin cun hei ka van ti an ka ṭih ngai cu, silole an u le nih kan van ti an kan ṭih ngai. Ṭih hlah u, kei cu rak ka ṭih hlah u ka ti, Bawipa tu ṭih u ka ti, ka um lo i bia nan chim kha dawh ṭihnung deuh cu ti ka cawnpiak tawn hna. Nang zong hi mi hmai maw na zoh maw, Pathian dah na ṭih? Pathian ṭih lo hi dawh hruh a timi dawh rak si cu. Caan tampi cu kan nih cu Pathian zeizong vialte sertu hi kan ṭih lo i pastor te hna hi na kan ṭih deuh i silole hruaitu hna kan i ṭih deuh cu, mi hmai na kan i veng deuh cu, kan i vennak ding cu Pathian hmai khi rak si. Curuangah cun hruh a hram cu Pathian ṭih lo a si ee ti kha chim ka van duh. Tampi um lai nain phun ruk te lawng ka van lak. Hruh hi cu kan thiam tukmi si ruangah tampi ka chim la lo. Phun ruk te lawng ka van chim lai. Gossip, mi kong ceih bak hruh a si te. Ceih lio cu a nuam ngai nain a donghnak kan ca miaknak phatnak um lo. Bible ca hrimhrim nih dawh ka hin Proverbs ah a timi cu mi kong kan i ceihmi Pathian mit ah cun hruh a si ee ti. Palinak ah cun ka hmaan peng ko, ka nun hi remh hau lo timi hi mihrut an si ee ti. Mino kan si lio ah hi lungput kan rak ngei tawn. Kan nu le hna nih, kan upa le hna nih a kan cawnpiak i a ṭha cem kan ruah tawn. Khrihfa nun timi cu zeitluk kan upat hnu zongah thlen duhnak thinlung ngeih peng kha fim cu rak si. Ka upa tuk cang, kei cu cawn ding ka ngei ti lo, ka ruahnak sang ko timi hi ka hin Bible ca nih mihrut a timi hna si ti kha chim ka van duh. A panganak ah thin hun colh. Ah, kei cu ka zia si ko an ka ti cun thin te he lin colh ko ti khi nak he Thiang Thlarau pehtlaihnak nun kan ngeih lo nak rak si hruh do rak si cu hruh ti thinhun te na he tuchan hrimhrim cu kan nau le hmai i holh ro nawn te kan van chim ahcun an ngai lo chinchin kanmah tu ka ngong nawn pinah kan zoh i le kai Bible chan a ti hrimmi cu thinhun lo in um hlah ti lo rang tuk in va thinhung hlah u ti nan thinhung zong van i shawh deuh u law tlawmpal te speed kha van nem deuh u law langhter colh te na rak i dawh lo kan sin in ti pengmi si emotion in nan ruahnak in khua va khang lo kan timi khi si kan biachim tik zongah curuangah cun thinhun colh te hna khi khi zumtu kan si zongah Bible ca nih hruh ti pakhat aa telmi si. Hruh lakah hruh cem zeidah si ti cun Korin kuat khat a ngan pakhat a hme lei rat timi cu rejecting the gospel thawngṭha cohlan lo hi hruh lakah hruh cem a si ti kan chim duh hna. Cu thlennak cu kannih zong kan tong sual ti phan um cemmi si. Zeitluk i vawlei na tlamtling zongah khamhnak kan co lo ahcun mihrut cem kan si ti kha Bible ca nih a kan cawnpiak. Hodah mifim a ti ne Bible ca nih cun zumh awk tlak si te na hi mifim an rak timi si cu. Kan ngakchia lo cun nungak thleng kho deuh paoh kha ah hi pa ca fim bak kan rak ti cu ha si lo le a holh kho deuh bak ah fim kan ti si lo zumh awk tlak te na hi dawh Bawipa felfai te nun nai dawh Bawipa nih mifim rak timi si cu a panin cun nun cawn duhmi kum zeizah na si cang nun cawn na duh ti maw nun na cawn duh chung paoh cu Bible ca nih mifim an timi hna si fim lakah a ṭha cem fim cu nawl ngeih hi si pakhatnak ah Pathian nawl ngeih pahnihnak ah cun an hruaitu hna nawl ngeih nu le pa nan si cun hruaitu hna nawl ngeih fale kan si nu le pa nawl ngeih obedience kan timi hi fimnak a hram a si e ti kha chim ka van duh palinak ah cun Bawipa i bochan i dawh fim rak si cu minung kan thazaang zeihmanh rak si lo kan ruahnawk zeihmanh si lo mino hi thil tampi kan cawnpiak hna ti kan rak ruah i silo mi thil tampi cawn kan rak ruah i a rak si lo Pathian bia te kan rak tlaih i kan rak i nunpi te khi daw anmah zong thlennak rak si cu kanmah zong hi Pathian kan bochan ve tikah khin midang zong hi Pathian sin lam a hruai hna ti kha chim ka van duh Pathian lei ah mer tluk i fim hi um lo. Zeitluk na nun a chambau zongah, zeitluk na nun a rawh cang zongah fim lakah ai telmi pakhat cu Pathian sin i mer hmek na si. Cu mer nun cu nang le kei zong nih hin te nifatin te kan ngeih ding a si ti kha chim ka van duh. Bible ca hin mifim hna an rak um i cucu zeiruang dah mifim hna ti hnga nan ruat ning ah Jesuh Khrih a chuah an rak zoh. Jesuh Khrih an kawl ruang dah an fim cu mifim an si ruang Jesuh Khrih an kawl lo hi Jesuh Khrih an kawl ruang an fim ti kan chim duh hna. Cu nang le kei zong nih hin kan fimnak hram cu Khrih kawl hi a si ti kha ka hin chim ṭhan ka van duh. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha na hmui paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u a kan ti. Kan nunnak hi zoh u law kan nunnak sersiam lo ding thil ah hin dawh caan tam tuk kan hman cu. Hi ka chim tik keimah zong kaa tel ve. Kan phone ṭheo cu a kan uktu seh tu research ka van tuah ṭhan i a van zual chin lengmang. 2 years ago ka thawng sim nan van thei ti ma dek minung nih hin nikhat ah hin nazi pakhat in pali kan pathum kan hmang ka ti. Tu hi kum hnih sang ka van zoh ṭhan i tu hi pali in panga kan kai. Na kai ve hrimhrim la ti ka thei. Kan phone te na nih do a kan sersiam lo tuk mi do caan kan pek tuk cu digital noise entertainment ti kan nunnak sersiam lonak hi caan ṭha va pe hlah ti Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Lungretheih zong hi caan pe caan ṭha pe duh hlah u. Lungre theihnak nih hin kan nunnak ah pakhat ma ṭhatnak um lo. Minung kan si tikah ka theihthiam tuk lungretheih caan um. Lungretheih lo cu kam khat lei cun fim lo zong va si kho men. Nain lungretheihnak nih na nunnak a uk ling lo hi Bawipa nih a kan ti piak mi si. Nizan zong ah worship nak ka chim kha amak tuk mi cu Bible ca khin fear not timi ṭih hlah timi hi 365 bak um. Kum khat ah ni zeizah dah um? 365. Bawipa nih nikhat te hmanh hi ṭih le thinphang in um an siang lo ti kha chim ka van duh. Cu bantuk cu ruang lungre thei ding hin caan hi hmang hlah. Kan caan chia si ruangah hin kan hawikom hi sualnak ah tlu kho si kanmah zong tlu kho kan si ruangah hin caan ṭha a si lio ah hin thawngṭha i hrawm hna usih tiah kan cawnpiak mi si. Caan chia a tinak cu tluknak lawng te nih a kan hngah hi a ti. Cucu tu caan chia si cu caan chia si tax a kai ruang si lo Rian nan phuah ruangah si lo. Sualnak ah tlu kho ding dirhmun kan dir peng ruangah hin caan chia a si. Cu ruangah cun nan caan ṭha tu va hmang peng u ti kha a kan cawnpiak. Caan ṭha Bawipa nih hmang seh ti rak kan duh piakmi cu ṭhancho, thlarau ṭhancho ti na rak si. Minung a kum upa peng i kum kum 30 hrawng si cangmi ka kum 12 hrawng lungput ngei selaw hohmanh nih a zawh dawh kan ti hnga lo. Kan thlarau kum zong ting rak si tawn i kan kum cu kum 60 si nain kan thlarau rak ngakchia tuk tawn i thlarau mit cun dawh kan zoh kan chiat tuk tawn cu kha bantuk kha Bawipa nih ṭhannak he a kan duh piakmi si. Gospel ngai kan kan caan a chia tuk le hrawm hrawm manh lung kan um sual hnga maw ti phan um ngai dawh. Kan unau kan hawikom hi thaizing ah liam kho ding an si hi. Caan chia dawh kan nun hi chim manh lo num sual lai. Cu caan caan ṭha te cu hmang ve timi a kan forhfial mi si. A pathumnak ahcun zultu ser hi Bawipa nih a kan fial mi si. Hi tluk caan chia caan chia ah hin zultu cernak sernak caan hi kawl ve ko ti kha Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Na caan hi a si kho tuk in va veng, va kil veng a ti. Focus on the spiritual things. Thlarau lei thil tu kha va zoh law a kan ti. Thlarau lei thil zeidah si ti cun a fiang tuk. Bible carel, thlacam, fellowship te khi si ko. Kan chim pengmi khi si ko. Kanmah zong nih kan i harh ko nain kan tuah pengmi cu thlarau lei ah na caan va pe a timi cu Bible carel, thlacam le fellowship te si ko ti kha chim ka van duh. A herh lo mi tuah nih hin kan nunnak uk tawn i ka tupa Bawi Thawng nih thawngṭha a kan chimh i a ka chiah tukmi cu a herh lomi tuah hlah u, Satan tuahmi si hei ti ve cu. Le a si taktak cu a herh lomi kan tuahmi vialte kan nunnak miaknak um lo. Satan sa kan tuahmi lawngte rak si. Nun hrawhnak lawngte an si. Cun Bawi Thawng kum nga te hmanh nih a herh lomi tuah hlah u a kan ti cun kanmah ngaingai nih cun a herh lomi zeidah a si ti ruah awk ngai a si ti kha chim ka van duh i kan caan a sunglawi tukmi hi Bawipa caah hmang ko hna usih. Rang deuh kan van kal lai. Ka van sau deuh cang i sorry si. Cuti si ahcun ka hin mihrut si ti hlah Bawipa nih tuah hna seh ti duhmi cu duhmi tu kha tuah i zuam u a ti. Bawipa tuah a duhmi zeidah a si ti cu ka hin tlawmpal te ka van zoh lai. Thil ṭha tuah kha si ko. Thil ṭha kan ti tikah zeidah thil ṭha a si timi cu a thawngṭha hrawm le a ca nun timi thil ṭha si. Kanmah nih thil ṭha kan timi khi cu khi vawlei lei thil ṭha rak si hnga. Nan Peter timi cu ka hin thil ṭha Bawipa nih kan ca nun piak kan duhmi cu zeidah a si ti cun amah a ca i thil ṭha tuah kha si ko. Pahnihnak ah cun thianhlim nun. Bawipa nih nang le kei ca a kan duhpiakmi hi ṭhancho nun, thianghlim nun a rak si. Kan sual a kan ngaihthiammi cu va sual ti lo ding a si ti kha kan chim ṭhan ka van duh. Pathumnak ah kan duhpiakmi cu thinlung dihlak te Bawipa kawl hi a kan duhpiakmi si. Ka van explain ti lai lo. Zungzal nunnak kan duhpiakmi si. Zumtu dang he hawikomhnak hi a kan duhpiakmi si. Thawngṭha chim, thawngṭha phuan, a bik in zultu ser, Khrihfabu nih kan tlolh cemmi cu thawngṭha chim si lo. Laimi cu biachim kan thiam taktak, evangelist si ding lawngte phun kan um. Asinain kan thiam lomi cu zultu ser a si. Zultu zong va ser u a kan timi si. Curuang cu Bawipa nih hin zultu ser ti cu nun hrawmh mi khi si. Na fale zong nun hrawmh hna u, chungkhar zong nun hrawmh u timi a kan cawnpiak mi si. Thessalona timi cu donghnak lam ahcun rejoice, lawm zungzal u, thlacam zungzal u, Bawipa sin i lawm zungzal u timi hi Bawipa nih kan ca i a kan timhpiakmi will cu a si ee ti kha chim ka van duh. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery, a ti i, but instead filled with the Holy Spirit, a timi cu ka hin zu kha ri hlah law thlarau in khat deuh u ti kha hlan te khan kan van hngalh dingmi cu nang le kei nih hin te zeitindah Thiang Thlarau kan co ti kha Efesa zong rak buai ve. Laimi nih tu kan buai cuahmah lio si rua ka te. Thiang Thlarau hi zeitik ah kan co hi, kan tuahsernak maw kan co timi pawl kan buai tawnmi khi Efesa zong rak buai ve ruangah khan Paul nih ca kuat i fiang tein kan rak chim duhmi cu thawngṭha nan hngalh i nan zumh bak khan an kammi hna thlarau cu nan co ee ti. Tuahsernak ai tel lo zumhnak a si hi. Curuangah cun rawl ka ulh lai, ka fel lai, Thiang Thlarau ka co te lai ti si lo. Khrih na zumhnak hmelchunhnak an peknak kha Thiang Thlarau kan conak si ti kha ka hin chim ṭha ka van duh. Curuangah cun kan cung kan chung um cangmi thlarau kha Zeitindah rian a ṭuan awk si ti kha cawnpiak. A mak tukmi cu ka hin zu le thlarau kha a ṭialṭi. Hi kong i zu ding hlah u a tinak kong nak in khi a tahchunnak tu lakmi si. Tukon zu kong chim kaa tim lo. Kan i fiang dih ko zu kong cu. John Piper nih timi te pakhat pahnih te lawng ka chim lai. John Piper timi an hal i zu hi a sual maw ti an hal. A ti anih timi cu a sual lo te. Zu hi ti hmanh hi din kan thim lo sual. Asinain a timi cu Pathian Bible ca nih thazaang a pek lomi cu thazaang ka pe lo ee ti. Kha te ka fiang tuk ko. Bible ca nih zu hi thazaang pe lem lo. Curuangah cun kanmah zong thazaang pek ti si lo ti ka tawifelnak tun ka van chim lai i kan nunnak hrawktu si ruangah hin tam ka chim ti lai lo. Paul nih zei ruangah dah zu le thlarau hi a tahchunh hnga ti cun Zu kan rit tikah zeidah kan tuah? Minung duhmi bang kan tuah. Zu zurit lungput in kan tuahmi a si cang. Cu bantuk cun thlarau e van tahchunhnak cu nan chungah thlarau um ahcun zu kan rit i kan duh lomi kan tuah bantuk khin thlarau nan chung um ahcun thlarau rian nan ṭuan cang lai tiah kan cawnpiak duhnak tu rak si. Kan chung i thlarau um cammi kha caan kan pek. Zu te cun a ding balmi nan um a si cun nan van din deuh ahcun zu duhnak te kan van kal thluahmah cu. Kan bia hna van ro, sa Pathian kong hna ceh kan van huam thul, kan van i si thul. Kan tuah duh lomi pawl kha zu nih a kan tuahter. Cu bantuk cun nang le kei cu kan chung an thiang thlarau um cang i cu thiang thlarau cu caan kan pek deuh si cun zeidah kan tuahpi ti cun Bawipa sinah kan nun nai dawh kan pekter cu, thil hmaan nai dawh khua kan ruahter cu. Cu lawng si loin ka hin kan thlarau te hna hi a thar in ṭhawnnak kan pek ṭhan ti kha chim ka van duh. Thlarau co kan chung um timi hi emotional lawng si lo i nun a si ti kan chim duh hna. Thlarau i khah timi hi kan buai tuk i zeidah a si? A cheu nih cu thlarau i khah hi Pathian biathuan ah kan rel. A cheu nih thlarau khah timi cu thlacam thiam ah kan rel. A cheu nih cun tui ah kan rel, lam ah kan rel. Thlarau i khah timi cu thlarau theitlai a si ti kan chim duh hna. Thlarau in a khah le khah lo cu na nunnak ah zei bantuk theitlai dah um? Thlarau theitlai na tlai ahcun thlarau in na khat ti kha kan cawnpiak Galati chung kha. Curangah cu ka pawl ka van chim ti lai lo. Galati a donghnak cem kan zoh ṭhan te ko lai i na nunnak i an control tu vialte kha Pathian dah si lo cun va hrial tiah kan cawnpiak mi si. Zu nih an control bantukin, thil dang nih an control bantukin nang zong hi thil dang control Pathian lawnglawng, Thiang Thlarau lawnglawng nih hin na nunnak hi duk seh ti kha zu a tahchunnak te cu si. Nang le kei zong nih hin kan nunnak ah nawl ngei cem ding cu Thiang Thlarau dawh rak si cu. Curuangah cun nang zong nih Thiang Thlarau caan kan pek hau ti kha chim ka van duh. Kan van kal cuahmah lai. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u, Bawipa hla le aw dawh in nan lung taktak tein Bawipa thangṭhat u ti. Hla dawh in Bawipa thangṭhat ṭi te hna hi zumtu na kan rak herh tukmi si. Zumtu ka si i keimah lawng ka thangṭhat la ti Bible ca nih a kan pompiak mi si lo, a kan timhpiak mi zong rak si lo. Ka hin kan chairman zong nih tuni a kan relmi kha si. Lamkaltu ah i tong zungzal u, thlacam zungzal u, nan retheihnak i hrawm u kan ti. Khakha zumtu caah a kan felmi cu si. Caan tampi cu kan i ton tikah bia herh herh lo kan chim tawn. Cu nak hmanh cun Pathian bia te hi thazaang i pe u law Khrihfa kan i tonnak hi cu nun sersiamnak ding rak si. Biatak kan chimnak ding le ka hin thangṭhat nun kan ngeihnak ding si ti kha kan cawnpiak. Khrihfa nun, Khrihfa hawikomhnak kan timi nih cun nun hi a kan sersiam i thazaang kan pek i biatak ah kan luhpi ding si ti kha a kan cawnpiakmi si. Ka hin lam a donghnak lei cem a chimmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip ah Pathian cungah i lawm zungzal u ti. Thiang Thlarau kan chungah um ahcun lawmh lawng kan um kho lo ee ti kan chim duh hna. Cun Thlarau lawmhnak te hi amah kan neih deuh chin poah ahcun Bawipa sin a ra taktak ko. Zumtu tak nih cun harnak kan ton zongah hin daihnak te hi a um ko timi hi a kan cawnpiak. Cu lawng si lo Bawipa nih a tuahmi hi ruat zungzal u law vailum zungzal u. Bawipa ah i bochan u. Cu lawng si loin ka hin ruahchannak Khrih a va ngei u ti hi a donghnak le a kan cawnpiakmi si. A donghnak cem ahcun ka hin thlarau nun kan timi cu hi te si ko. Thlarau i khah kan timi cu kan herhmi lawng te rak si. Bawipa caan kan tep ko nang le kei nih kan co ding cu Galatia fiang tein chim. Thlarau i khah timi cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak, mah le mah te i uk khawhnak a si ti. Zeitindah na caan na hman lai? Bawipa he caan hmang lo hi vialte thlarau laksawng hi theitlai kan nun ah kan co te ding si. Kan herh lomi pakhat man um lo hi. Curuangah cun tuzan zongah sermon tawi deuh in kan van chimmi si ko nain Bawipa nih fiang deuh in hrilhfiahnak rak kan pe selaw ka hin kan chimmi a ṭhami ca tharin Bawipa nih thluachuah pek ko seh.